Znaš li ti nešto o Ivanu? Pa ne znam, to je neki momak, ne zna niko za njega. Tako ne zna, ako ko gleda, bolje ima skoro od mene 2:0, a mislim da će se ono odbiti od mene ko ping-pong loptice, tako da... El Grande! Registruj se uz promo kod Mundo Loco i dobiješ svaki dan 1000 free beta i 100 besplatnih spinova tokom celog mundijala. Kreće fiesta! Mundo Loco, Admiral Bet, uvek u napadu. Veliki pozdrav za sve pratioce MMA Respekta. Danas imamo novog gosta, to je Amil Tutić. Pozdrav, Amile. Pozdrav, brate moj. Šta ima? Evo ništa. Zanima me šta Amil Tutić sad radi tokom leta. Kako se provodiš? Ili da li treniraš? Amil Tutić se vratio na pripreme prije 5 dana. Prije toga je uživo i hodao. Sad je došao u pakao mali. Sad je samo gas, treninzi. Nema više zebanci. Koliko ti je sad teško da se prebaciš, malo si se opustio, nisi trenirao i sad kad se vratiš na treninge, verujem da je pakao. Pa trebam 2 sedmice će mi sigurno trebati da dođem, da se vratim na staro. Vratio sam se i sa malo viška kila, ali sam baš odmorio, tako da i nisam baš htio trenirati iz tog razloga da pripremim sebi tijelo i da kosti odmorim, što bi se reklo, i sve od udaranja, tako da nisam baš ništa trenirao ti mjesec dana i vratio sam se malo s više kila. Ali kad sam ušao, brate, u dvoranu, kad sam vidio koja je sauna gore kod nas u Trojenu, imam možda da gubim po 2 kila svaki trening, tako da ću brzo se vratiti što tiče kila i forme. I to je to, sad samo gas do septembra. Da se kratko osvrnemo na tvoju prethodnu borbu. Ono što si rekao, to si ispunio u revanšu protiv Forstera. Jesi očekivao da će tako biti? Ili da će možda biti teže ili lakše? Pa možda sam očekivao malo da će on biti agresivniji. Očekivao sam da će sad, da će htjeti da dokaže se da mu, kao što je govorio, da mu ne mogu ništa, da je puno iznad mene. I baš sam očekivao da će imati veću želju nekako za pobjedom. I da će biti jednostavno više agresivniji u borbi, ali eto nije nešto bio uvijek i pokušavao isto, uz kavez da me ruši. Mislim, vidio sve, taktika je naša bilo sve napravljeno kako trebalo. Nije, možda me srušio, mislim, jednom i odmah sam se digao, tako da, baš sam zadovoljan što tiče toga, ali bio mnogo jači mi je bio nek prvi put. Veću sam snagu, ostio i pritisak od njega. I nema šta, baš je super borba, ja zadovoljan sa sobom. Opet sam pokazao svoj level i to je to, nema šta puno govoriti o tom meču, to sam sad završiti tu priču s Davidom, tako da mislim da do trećeg dijela i neće ni dolaziti i tako da to je to. Ja sam baš primetio ove 3 borbe što si ti odradio, da ti baš uživaš u kavezu. Bukvalno si totalno opušten, kao da ideš u prodavnicu. Da, volim, brat, pa ne bi to ni radio da ne volim, ali baš uživam svaki put i volim i malo komunicirati s borcem i to sve, i kad čujem sa strane publiku to, baš da sve me gura, i baš sam emotivan i prije borbe. Uvijek prije što ću izaći, uvijek su mi suze, oči puni suza, baš su nekako emotivno mi to sve ponese i onda možda, baš se dam sav se u tu borbu. I baš mi je lijepo, od trenutka kad uđem u kavez, baš zabavim se, baš uživam, baš radim što mi u tom trenutku, šta želim, nije ništa da ja neki scenarij imam, šta ću reći, šta ću pokazati, šta ću raditi, nek baš sve što to radim ja i baš mi je lijepo u tom trenutku i baš što ti kažeš, uživam. Ne znam kako, nisam te baš ispratio u kickboksu, ne znam kako si tamo, jel osjetiš da imaš prostora da možeš da se opustiš? Pa znaš kako skrene borba odvijete, ali uvijek se nakon, ajmo reći, nakon prve runde uvijek dođe na svoje. Mislim, iako ja volim da ja postavim tempo i to da ja budem taj koji, ajmo reći, ide za borcem i to da sam ja uvijek na sredini ili nešto tako. Ali brzo se opustim, naravno ne sad da se opustim da se zajebavam, da izgubim ili nešto da mu prođe neki bezezni udarac i to, uvijek sam ja oprezan, ali opustim se u tom smislu da nemam velike, baš nemam pritisak, nemam trem, tako da onda sve čujem, Zelga čujem uvijek perfektno svaki put, ne mora se ni derati, tako da baš sam opušten što se tiče toga i to baš smatram da je neka prednost kod mene,
što nemam nikad neku tremu i to da se pogubim nešto i to, tako da to je sve mislim super. Potpisao si novi ugovor sa Brave organizacijom, oni su verovatno prezadovoljni do sada sa tvojim borbama. Odradio si tamo 2 borbe, napravio si totalni haos, bukvalno tvoja borba je bude najispraćenija sigurno na kardu. Pa sad ja kad sam gledao poslije, kad sam gledao na primjer naše face-offove, vaganje i pregledi poslije borbi, ja sam vidio da je moje najviše imaju. Tako da vjerojatno i on to vide. I tako da potpisali smo novi ugovor, pa tako da sam sad naredni 4-5 borbi se u Braveu. Nadam se i poslije toga da će ostati kod njih, baš sam zadovoljan s njima. I nadam se toj borbi najviše toj sa Berusom. Tako da je to on i sad izjavio da nije, kao da se ne može stići spremiti za septembar, što je meni malo i hajmo reći smiješno za njega koji ima taj skor, koji je taj, hajmo reći, nivo i koji je toliko dugo u tom sportu, ne znam je li zbog privatnih razloga se ne može spremiti, jel šta je u pitanju, jel trenira ikako, ali ako trenira i ako je odbio, ne znam zbog čega, baš mi je glupo s njegove strane, kao da se ne može pripremiti za nekog borca koji je 2-1, a on i 7-2 ima skor, koji je dosta iskusniji, ajmo reći, u MMA, kao da se ne može pripremiti 2 mjeseca za mene, tako da tu mi već malo pao u očima. Tako da taj meč iščekujem i nadam se da bi to baš prošao lagano. Mislim da se nadam i mislim baš da bi to prošao lagano, tako da to je neki, ja mislim, veći meč koji me očekuje, možem tako reći, zbog njegovog kao skora i nekog malo imena. Da, vidio sam da su baš pale prozivke na Instagramu, par dana da ste komentarisali jedan drugom objave. I zašto baš Jan Berus? Zašto nisi nekog drugog izabrao? Zašto baš on? Pa ja mislim iz moje neke perspektive, on je njihov neki miljenik, još je kao stand-uper, voli spotuća, to je ja tražim, kad bi mogao se birati, uvijek birao takvog borca, naravno, pa ništa, volio bih, ajmo reći, ako je to njihov najbolji, neki sad, jedan od bolji, ajmo reći, na ovom regionu, u Breu, što ima u Sam, onda odmah volio njega da skinem i onda ćemo ostalo polak, tako da eto, baš bi sa njim to volio drati. Da, misliš da je on kvalitetniji borac od Forstera? Pa ne znam, Forster je uvijek dobar boksao protiv svih boraca prethodnim mečevima i sad protiv mene nije boksao ništa, samo je hrvo, tako da mislim da bi to i Jan uradio. Mislim, možda i krene, možda i pomisli da može da me nadboksa ili nešto, ali to čisto sumnjam. Tako da i ja od njega isto očekujem da bi on išao na neka rušenja, neki submission, ali mislim da je dosta fizički slabiji od Davida i tako da mislim da mi ne bi mogao tako lako rušiti. Naravno, vjerovatno bi me srušio 1-2 puta, ali vjerovatno bi odmah mi se ja digao. Tako da mislim baš da je njegovim tijelom i to sve da je dosta slabiji. Tako da mislim da ne bi baš mogao izdržati ni moj udarac ko što je David mogao izdržati. Jer David je što se kaže može baš puno primiti, baš je jak i jako bradu ima i sve. Baš sam ga dosta puta čisto pogodio, malo vidim da ga uzdrmam, ali se vrati, u sekundu 2 se vrati. Tako da mislim da ja ne bi to mogao izdržati. Tako da tu vidim svoju najveću prednost da bi ga, ajmo reći, neku tempo i neku snagu da bi ga dobio i da bi mu, kad bi mu odbranio 2-3 rušenja, da bi pao psihički i onda počeo rat gdje je on najbolji, a to je stand-up, a to kad počeo rat sa mnom, onda mislim da tu bi mi bio kraj, onda sigurno. Da. Dosta si sad aktivan od tvoje posljednje borbe, dosta stvari se dešavalo. Vidim sad ovo posljednje je bilo sa Dušanom Radovićem. Kako je došlo do tih prozivki sa Radovićem? Pa nije, ja nemam ništa protiv njega, malo kako trenira. Mislim, znam ja njega, za njega je dugo. Iz kickboksa sam i ja, pa sam onda pratio, nisam ga pratio njegove borbe, ali sam znao za ime, znaš. A nemam ništa ja protiv njega, nek sam mi je bio glup neki njegov komentar. I onda sam se ja tu samo odgovorio i onda sam ljud nastavilo, doda si jedan, doda si drugi i onda smo tako samo, to je trajalo 2-3 dana, ali ništa bez veze, mislim da je on malo sa željem pažnje, pošto nije nekom sad on hajpu velikom, ali da je kvalitetan borac jeste, nije samo mi glup to ispalo da on komentarše, na primjer, komentaršu naš za Jančića, glupo je da neko ko je toliko sad ispod njega
Mislim, ono, nemam ja ništa ni protiv organizacije koje se on bori, to je sve super organizacije, ali jednostavno postoji level i ne možeš ti porediti ko se bori u nekoj regionalnoj, ne toliko popularnoj organizaciji, da se ono porediš i da govoriš da je loš neko koji je u UFC-u, razumiješ? I da je meni to samo ono, ni da je zasmetalo, nego samo ono, glupo je bilo, i onda sam ja tu odgovorio, i onda tako je nastalo. I onda su uključili još neki bezvezni neki borci, nešto ne znam ni ime njihovo. I onda su malo porečkali. I onda kad si onda, ja mislim da su shvatili, onda su glupi ispali, i onda sam stalo to i mislim nismo više ništa. A radi se odmah, mislim ne, Dušan se odmah zakačio, on je odmah meni u komentarima, ti ja meč 7-5, kickbox, ovo ono, znaš, on je odmah sve sebi dogovorio. Ono htio ufati taj voz, ali nema toga ništa, tako da, ono, ja nemam više veze s kickboxom, ja sad MMA borac, tako da, rekao sam uvijek za MMA sam borbi sve otvoren, kogod želi, ono, može, a što tiče kickboxa sad više ništa. Da. Naredna borba te očekuje na eventu koji se održava u Puli 5. septembra. Koliko ti sad znači to je što nastupaš? Koliko ti znači što nastupaš u Puli? To mi baš, ja dočekam tu borbu, pogotovo što sam sad i ja živim u Puli, i pogotovo što je taj Koliseum ne bio toliki doživljaj da je sad neka obična dvorana, opet bio sretan što je ono u Puli i to sve, ali nije taj doživljaj ko što je vam u areni. I mislim da svaki borac bi htio iskusiti to iskustvo. Izvini, jesi možda ispratio do sada, jesi bio možda na FNC-u kad je bio 2023. i 2024. u Puli? Nisam bio uživo, ali sam gledao sve. I vidio sam i slike, naravno, sve kako to izgledalo, baš izgledalo super. I sad znam da će produkcija i sve vam biti drugačije, da neće biti slično baš kao u FNC-u, ono po pričama, ali sam čuo da neće, ono, da će napraviti drugačije, da će se razlikovati, tako da me baš zanima kako će to izgledati. I jedva čekam, ozbiljno ti kažem, baš jedva čekam samo taj izlazak da vidim kako to izgleda sve strane iznutra. I ja živim ovdje i još nisam nijednom ušao u arenu. Uvijek ono prođem kraj, ali nikad vremena da uđem, tako da baš me zanima kako je unutra i kako će to biti. I sa publikom i sve, ono, mislim da će biti svi, ono, malo, da će biti bliže kavez, pa će svi imati, ja mislim, baš dobar doživljaj. Ko bude gledao i to, tako sve, tako da, sve pohvale za to mjesto, stvarno je spektakularno. A i realno dobra stvar, posebno za vas koji ćete biti tamo u kavezu, zato što je na otvorenom, ono. Da. Nije u dvorani, to bukvalno ko da je tuča na ulici, tako se osjeća. Da, to jest, baš je super zamišljeno i sve. Da, za protivnika imaš Ivana Kiša iz Hrvatske, 2-0 škor. Ja iskreno nisam toliko bio upućen o Ivanu, tek sam sad saznao kad je zakazana borba s Ivanu. Znaš li ti nešto o Ivanu? Pa ne znam, to je neki momak, ono, ne zna niko za njega. Tako ne zna, ako ko gleda, bolje ima skoro od mene 2-0, ali mislim da će se ono odbiti od mene ko ping-pong loptice, tako da... Pa ne znam šta da kažem za njega, ono, eto sad kažem, ne znam da je, što sam čuo, ono, da iz samba dolazi, da je prvak Hrvatske, mi se čini. I eto imao neke protivnike, neki protivnik baš loše, no mislim da je gradio sebi skor malo, tako da će sad prvi put u životu da stane s nekim u kavez ko razumije borbu i ko se zna tući, tako da ovo će biti njemu baš zeznut test, što bi se reklo, ali ako se pokaže dobro, uvijek iza njega ima neke nade, ali tako da nemam šta ništa puno što reći za njega. Misliš da će borba da se završi u prvoj i drugoj rundi, šta očekuješ? Ma brate, iskreno da ti kažem, ne znam da će to izaći dalje od minute, vjerujem. Kad poredim stav svoj, s kim sam se ja borio, i kad poredim svoj skill i svoju snagu i tehniku, i kad poredim njegovu, baš sam 25 levela iza njega, tako da to će samo i vidjeti. To je samo jedan u nizu, što bi se reklo, tako da... Dobra borba za Pulu. Jesi možda dobio neku povratnu informaciju od njega? Vidim da si ga tagovao par puta na story, da li ti je odgovorio nešto? A nešto sam ga malo pecano, ma nije ništa odgovorio. Ništa, nešto malo nasmijao se i... Odgovorio s nekim smajlijima, to sam vidio samo i to je to. Da. Neće ništa.
Spomenuo si se da si se vratio u Trojan, pripremate se, dosta zanimljiv period naredni za vas, za cijelu ekipu, dosta borbi vas očekuje. Na istom eventu će se boriti Luka Vrtačić, Andi Vrtačić, verovatno Ahmed Laban, ne znam da li je još zakazana njegova borba. Koliko ti znači što vas više nastupa iz istog kluba? Pa, vjeruj mi da je lakše, ono, nisi sam, pa onda, ono, sav taj, svi što imamo, taj malo stres, pozitivni, negativni, sve to, ono, svi zajedno to dijelimo, pa je malo lakše. Ono, ako imaš ti neku povredu, ima i on nešto malo ga boli, pa znaš, onda, ono, lakše je jedan s drugim to prebroditi, tako da je, jednostavno lakše je kad, ono, svi smo tu sad, atmosfera je ta malo napeta, svi iščekujemo borbe, svi se pripremamo, svi smo nabrijani. I Fabijan je tu i tako da ono, baš nam je super sad ekipa, svi smo se vratili sa odmora, tako da je u dvorani baš sad ono, jak tempo, tako da guramo svi jedan drugog, to je najbitnije. Da. Zanima me, ti si iz Bihaća, da li su tamo iz tvog grada prepoznali tvoj kvalitet, da kažem, tvoju sad popularnost, hype u ovom prethodnom periodu? Jel imaš podršku iz grada? I baš sam imao uvijek podršku, što bi se reklo, ono, gradsko dijete sam neko, išao sam u srednju tu i sve, ono, od malena sam tu, rodio sam se tu, znaju mi svi i kickboksa prije, ono, bio sam sportaš grada, sportaš s kantona i tako da me znaju svi s tim nekim dijelom da sam sportaš i ono da sam uvijek bio uspješan i onda su me i podržavali, manji je grad i onda ono, nema nas puno i onda su me svi podržavali, mislim baš da me ono, gotive svi i svi dolaze na borbe i svi to i onda pogotovo sad kako sam prešao u MMA, svi prate MMA, ali niko nema iz tog našeg dijela da je na ovom nivou gdje sam ja sad. I tako da se onda svi navijaju za mene i prate me i podržavaju, tako da baš imam podršku predobru što tiče i prijatelja i poznanika i familije i cura i svi smo tu, sve je dobro. Da li bi voleo u budućnosti možda da dovedeš neku organizaciju u svoj grad tamo? To sa neki. Pa, ko svaki borac što bi to volio i tako bi ja to volio, naravno da, pošto je Bihać baš lijep mal gradić koji je na rijeci i baš je turistički grad i baš bi bilo i dobro za svaku organizaciju da dođe tu i vjerujem kroz koju godinu, a i sad da bi se ta dvorana sa dobrim kardom baš napunila, jer do sada nije bilo, a znam da svi prate, tako da bio bi uspješan event sigurno. Da, to je šansa za Brave, ako u budućnosti budu htjeli, to bi bilo idealno. Tipa, na primjer, da se napravi da povežeš 4-5 pobjeda, neka velika regionalna borba, pa da dođu tu par hiljada ljudi. Sigurno, da. Sigurno, da. Nije nemoguće, tako da vidit ćemo sve u budućnosti šta će biti. Da, i generalno kad bi se napravio tamo event u Bosni i Hercegovini, tu je i Jerko Jun, ne znam da li oni imaju uopšte to, da li su možda pričali s tobom ili sa Zelgom, to bi bilo iskreno idealno da Brave dođe tamo. Pa vidiš da su počeli sad po našim prostorima što više, tako da vjerovatno oni to, mislim nije niko sa nama ništa pričao o tome, ni meni da je neko nešto rekao, ali vjerovatno oni znaju bolje nego ja kako šta treba napraviti, gdje koji event, za kojeg borca i promovisanje, tako da vjerovatno oni to imaju u nekom planu, ne bliže možda, ali vjerovatno sad, što si ti rekao, sad kad bi ja napravio još 2-3 pobjede, mislim već je sad neki hype, hajmo reći, pogotovo tad i tako kad bi se napravila neka borba, sigurno, zašto da ne, mislim da bi im to baš bio uspješan event sigurno. Kako komentarišeš ostale borbe koje će se desiti na Brave-u? Borbe tvojih kolega iz kluba? Pa sve su baš zanimljive. Luku jedva čekam vidjeti, Pletiko se isto jedva čekam vidjeti. Oni pogotovo zato što je bio na toj pauzi, ali kad sam ja došao u klub, oni tu redovani non stop na treninzima i sve to. Samo malo nije imao sreće s tim povredama, ali je brutalan i mašina je. Tako da nikad ga nisam gledao uživo, zato se baš radujem da njega vidim, jer znam šta je na treningu i koji je level. Baš je strašan, a za Luku već sad njega smo vidjeli, znamo se o njim, tako da i za njega se radujem. Znam da će biti nešto da će biti dobro sigurno sa njim.
jer očekujem neki nokaut sigurno od njega, tako da za Andija nema više tu šta reći, to svi znamo ko je Andi, isto priredi uvijek neku borbu predobru, tako da baš je što se tiče karda, ne samo što su moji ti drugovi i to sve, baš je, mislim da će baš biti super. Da. Super borba, Najavljena svi je- smo tu koji smo se volimo tući, nema niko da će biti neka, ajmo reći, ko što ja kažem, dosadna borba, tako da... Najavljena je i borba Mirana Fabijana, bori se u Zagrebu na FNC-u protiv Ivana Erslana. Zanima da. me baš što misliš o toj borbi. Ne mogu, koliko čekam svoju, toliko čekam i njegov bor, vjeruješ li? Tu smo sad s njim, on nam daje tu ludu energiju u dvorani, jedva čekam taj njegov, pošto je baš zadnju borbu je baš nije zaslužio da onako završi, kako je završila, jer svi znamo šta on može svojim rukama i uraditi, šta je sposoban, to smo svi vidjeli iz prethodnih borbi, tako da ne mora šta puno pričati o njemu, ko što i ova sad borba, najviše se o njoj priča, zahvaljujući njemu naravno. Pa to će biti show živi, tako da samo ja čekam sjesti, ako će biti uživo tamo ili na mobitelu ili na televiziju, ja čekam sjest da krene ta borba, eto vjeruješ li? Imamo jednu rubriku brza pitanja, tako da mi brza pitanja, brzi odgovori, ako može. Joj, ima li šta? Evo ovako, knockout ili submission? Knockout, brate, uvijek knockout. Bihać ili Pula? A joj, Bihać mora biti. Boks ili hrvanje? Boks. Miran Fabijan ili Vitasović? A ne, obojica. Messi ili Ronaldo? Ronaldo. Pošto je Sam. trening. UFC ili Pride? Pride, ali stari Pride, da se nabijamo nogama u glavu. Što te penali. Conor ili Khabib? Ja mislim da je to jasno. Conor. Instagram ili TikTok? Instagram. Jedna reč koja opisuje Amila Tutića. Fin. Fin. Da, fin. Dobar je. Ovo je dobro. To su bila brza pitanja. Postavili smo zajednički story tamo na Instagramu. Došlo je dosta zanimljivih nekih pitanja, pa da ispoštujemo. Ajde, najbolja daj. Kaže, Arman donja crta Varmaz, donja crta Plava. S kojom pjesmom ide u sljedeći meč? Za sljedeći meč mora biti neka cajka. Znaš će biti da dobro odzvanja u Koleseumonom. Da se pamti. Da. Sljedeće pitanje, Novak Leon, donja crta. Mišljenje o Bojkoviću i kako vidi ishod njihove borbe? Pa što ne znam. Mislim što je napravio momak, svaka mu čast, a za ishod naše borbe, pa baš bi volio da to odradi, ne samo zbog imena koje je on, nego baš zbog stila njegove borbe i to sve, i on ima, kao, ajmo reći, ima taj agresivni stil, voli spotu i tako, sam zbog tog dijela bi volio odradi sa njim, ali eto, ta borba je sad jako daleko, tako da od toga ništa još. Da. Amer Jun, 28, je li Amil razmišljao o prelasku u FMC? Za sad još ništa, samo me sad Brave zanima tu sad pod ugovorom, tako da samo Brave. Da. Sljedeće pitanje, Ajdin, donja crta 87, koliko ćeš zuba izbiti kišu? Koliko ima? Sve. Sve što se bude moglo izbiti, ćemo izbiti. Da. Sljedeće pitanje, Zorbi, donja crta 1, najdraže jelo? Lazanje. Kako? Lazanje. Lazanje? Da. Dobro. Jović Dejan, sa kim bi voleo da se bori iz FNC-a samo domaći borci? Tome smo puno puta pričali. Budimir ili Stanković. Samo zbog njihovog stila borbe.
Muhamed Zilidžo, da li planira raditi bare knuckle? Pitao sam Zelga i rekao je marš. Ne. Liam Sabić, nek kaže gdje je najbolja hrana u Bihaću. To je dobro pitanje. Brate, ako budeš ikad išao u Krajinu, restoran City, pizzerija City, tu ti je hrana najbolja. Prvo što su cijene ti najniže i hrana stvarno kvalitet je predobar. To su moji prijatelji, evo pozdravljam me ovim putem. Stvarno tu sam, kad sam u Bihaću, tu jedem doručak, ručak, večer. Tako da sve što poželiš imaš tu, hrana je predobar. Tako je moja jedna preporuka, ako budeš prolazio Krajinom, obavezno svrati tamo. Sad si na primjer u Puli, tamo iz Bihaća si. Sad kad uporediš, koja je razlika u cenama u svemu? Velik stari, baš velik razlika. Ne znam, kod nas, na primjer, u tom Cityu, na primjer, možeš za 5 eura pojesti, za 6 eura možeš porciju da se najedeš, baš velika, i piće, a ovdje ti u Puli, na primjer, burger ti na plaži, 15 eura, 16. Burger neki, sam burger, tako da, ako hoćeš da jedeš svaki dan vani, ajmo reći, ne isplati se, tako da, pogotovo sad kako je sezona, pa onda oni još dignu cijene, tako da je razlika velika. Da. Sljedeće pitanje, Svetić, Viktor, di je naučio raditi najbolji bolonjez? To je drugo, istrojena, pa ja često kuham, mislim ne često, nek svaki dan kuham, pa onda neko dođe od njih uvijek kod mene na hranu, tako da, pa sam im pravio bolonjez, pa kaže da je dobar. Sljedeće pitanje, I'm not surprised. Freak fight, ti Mičević protiv Bojkovića i Honde. Možeš ponoviti pitanje? Kao, da li bi radio freak fight, ti Ognjen Mičević protiv Bojkovića i Honde? Pa Mičević bi ih sam razbio. Kamali ja još da dođem tu. Naravno da. Branko Nero, ko bi imao veću podršku u Beogradskoj areni, on ili Honda? Pa Hondu baš stvarno vole, pa ne znam. Do tog meča kad bi došlo, ja bi još odradio naravno još borbi. Ne bio na ovom sad poziciji. Ne znam, bilo bi tu negdje pola, sigurno. Ne mrze Hondu toliko. Više, ja mislim, podržavaju Hondu nego Bojković, po nekom mom mišljenju. Tako da, onda je baš okej. Bukvalno 5-6 pitanja je baš vezano za Hondu. Evo isto, Đorđević je pitao kad će meč sa Hondom. Kad pređe u Brave. Za sad. Evo ga, Dragan Jović, Honda, Andrija Stanković, Tomislav Sičaja u jednoj sobi. Ko je pojedinac da izlazi živ? Ne bi niko izašao živ. Niko živ ne bi izašao. Možda bi ostavio Honda. Pustio bi. Dajmo još nešto. Mišljenje o Bojkoviću, to smo rekli. Poruka za protivnika pre borbe. Poruka za Kiša. Ne znam, nek se spremi sam, nek se lijepo ošiša, nek se sredi. Nek ima dobru sliku kad bude ulazio u kavez. Pošto kad bude izlazio, bit će katastrofa sad. Da li će uspjeti i da se on izbori sa tvojim pritiskom? I ne samo borbom, nego pritiskom pre same borbe, na vaganju, na sučeljavanju? Ne, jednostavno ne. Samo ne. Nema tu puno šta pričati. Neće moći. A koliko sad ti zapravo misliš, koliko to zaista utiče na performans tvoju borbi? Pa je, koliko meni utiče, jel? Da, jel ima neki uticaj, kad vidiš, kad osjetiš, kad pogledaš protivnik u oči? Meni je, što se tiče meni to paše, ko što sam ti prije govorio u ranim ovim podcastima i govorio sam ti da mi paše to, tako da što je veća napetost i što je veća mržnja, meni je nekako lakše, tako da sve to radim da dođe do te mržnje. Ja namjerno guram do toga, da baš dođe, i kad je veća tenzija, kad je veći pritisak, onda sam
ono, sve bolji i bolji, tako da radim to samo isključivo zbog toga da ja imam bolji performans, a kad bi ovako se borio s nekim, što ne mislim ništa loše o njemu, mislim, ja sam to napravim u glavi da mislim, ali kad bi se borio bez toga, ono, ušao bi previše opušten i ono, ne bi se toliko shvatio ozbiljno i trebalo bi mi ono runda dvije da se ja probudim pa te da krenem. Ovako od prve runde sam uvijek oštar i ono fokusiran, tako da mi to baš dobro drži sve to. Zbog čega bi neko trebao da kupi kartu u Pulskoj areni da dođe da gleda vas? Zbog 10 borbi koji će biti, 5 je iz Trojana, to jest čak 7 boraca, 2 će biti polu profi, ja mislim ili amaterske, nisam siguran, ali će biti 7 boraca iz Trojana i svi ti 7 boraca iz Trojana će brutalno nokautirati svoje protivnike. Jedini razlog što da kupite kartu. Evo za kraj, sad je 5. septembar, pobedio si Kiša, uzimaš mikrofon u ringu. Koja je tvoja poruka? Koga prozivaš? Berusa. Ako bude tu, pogodit ću ga mikrofon. Jan Berus. Jan Berus, sve dok ne prihvati, neću ga se kaniti. I mislim da je to dobra stvar, ono što radiš u svojoj karijeri, generalno ti regionalni borci, pošto vidim da ti to ne stvara pritisak, ako ima potencijalnih protivnika, da bi trebao to da radiš u narednom periodu. Samo naše i samo naše koji su dobri. I ništa me neki lakši mečevi ne zanimaju, samo hoću neke teške mečeve. Jel može poruka? Jel imaš Kišu, šta bi rekao? Daj nešto Kišu da pošaljemo. Šta ćemo da Kišu kažemo? Nemamo ništa. Poklonit ćemo mu duplo zubala, nek ponese na borbu. I gore i dole da ima. Amile, hvala ti još jednom što smo odradili intervju. Želim vam svu sreću obojici. Ko je bolje neka pobedi u toj borbi, a mi se vidimo u Puli 5. Hvala ti septembra. puno. Hvala i tebi. Pozdrav svima koji su gledali i to je to. Vidimo se u septembru. Ljudi, pozdrav za sve. Ovo je bio Amil Tutić. Mi se vidimo uskoro. Pozdrav.